Cześć, z tej strony Joe i zapraszam na recenzję Dualtrona Eagle Limited. Na temat tej hulajnogi porozmawiamy sobie o parametrach, cenie. Generalnie czy się opłaca tą hulajnogę wziąć, czy jestem zadowolony. Ja mam ją już od prawie 9 miesięcy, kupiłem ją w lipcu tamtego roku. Przejechałem na niej ponad 3000 km, dokładnie to 3300 i mogę już coś więcej powiedzieć o tej hulajnodze, w ogóle o tej marce i czy to w ogóle jest opłacalne, bo wyrwałem za 5200 zł nową na stronie do miasta. Ale cena nominalna to jest taka około 7-8 tysięcy. Niemniej da się czasami wyrwać tą hulajnogę w bardzo dobrej cenie, typu mniej niż 6 tysięcy. Więc myślę, że to może być ciekawa alternatywa do takich tech live'ów Q5, Q7, Q-Kirinów G3 Pro, bo parametry tej hulajnogi nawet są lepsze, bym powiedział, niż w tamtych hulajnogach. No tyle, że ma oczywiście swoje wady. Natomiast tak, przejdziemy sobie teraz do omówienia. Pomiary zrobimy. Dobra. Najpierw od dołu. Od dołu ta hulajnoga ma takie 120 cm. 120, 119. Od deku. Od deku już mierzymy, zobaczymy. Od deku mamy 95 około. I czy to jest dużo? Powiem Wam tak. To nie jest dużo. Konkurencja daje tak średnio 5-6 cm wyższą kierownicę. Ale to też hulajnoga nie jest dla każdego. Gdyż tak nisko położona kierownica powoduje, że musimy lekko być pochyleni na niej. No bo stojąc na wyprostowanych, znaczy stojąc w ogóle prosto, to powiedzmy jak ma się takie, ja mam 1,78 m, więc dla mnie jest powiedzmy ok, chociaż na wysokości bioder mniej więcej, trochę może wyżej, ale to jest hulajnoga generalnie, w ogóle ta marka robi takie hulajnogi bardziej, bym powiedział, które no, mają jeździć szybko, przyspieszać, a nie do końca być takimi wygodnymi hulajnogami. No, ona generalnie jest wygodna, ale jakby to powiedzieć, no trzeba być na niej pochylonym i ona wtedy najlepiej oddaje, że tak powiem, swoje walory. Prześwit tej hulajnogi pobierzemy. To jest około 19-20 cm. Czyli nawet nieźle, bym powiedział. Długość, to sobie tak sobie zmierzymy. Taka do stania. Oczywiście to jest no 58-59 cm. To jest już sporo. Z podnóżkiem, no to z podnóżkiem dokładnie to rączka, nie podnóżek. No to takie 70. Szerokość deku to jest 24 cm. Czyli generalnie jak tak się stawia stopę, można tutaj sobie ją ułożyć. Dwie się zmieszczą, także pod tym względem jest wygodna. Zawieszenie. Zawieszenie elastomerowe. Można powiedzieć, że ma swoje plusy i swoje wady. Plusy są takie, że jest to opcja bezdotykowa, bezobsługowa w ogóle taka. Nie trzeba tego czyścić, jakoś tam pielęgnować. One się co prawda wyrabiają po jakimś czasie, ale po 3000 km można powiedzieć, że takie 95% zachowały tego co od nowości, bo ja mam jeszcze drugą hulajnogę, ten sam model, tylko znaczy to jest żony dokładnie i ona ma nową hulajnogę, ona ma chyba 500 km przejechane, więc zawieszenie jest identyczne, więc myślę, że nie tak szybko się to zużyje. Twardość tych elastomerów niestety jest duża, to trzeba pod siebie dołożyć, tak naprawdę ustawić, bo ja mam te takie gumki pod swoją wagę, ale jak ktoś na przykład waży mniej, to może sobie mniejsze elastomery dać, słabsze, miększe. Generalnie elastomer fajnie wybiera, że tak powiem, takie kostki, małe nierówności. Na offroad to się w ogóle nie nadaje, gdyż
gdyż po prostu można sobie połamać zęby na tym. Ale przynajmniej jest sztywno, na zakrętach fajnie wchodzi. Do przyspieszania takiej szybkiej, dynamicznej jazdy na zakrętach to idealne jest to zawieszenie. Zeskakiwania z krawężników tak samo. Ma to plusy i minusy, ale mówię, to jest hulajnoga nie dla każdego. Opony. Opony tutaj. Ja zamontowałem opony PMT 10.3. Standardowo dodawane są CST 10 2,5. Polecam od razu je zmienić, gdyż przy tak szybkiej hulajnodze potrzebujemy mieć stabilności i takiej pewności na zakrętach. Więc taka wąska opona, no moim zdaniem nie jest do końca dobra. Polecam 10.3, najlepiej byłoby 10.3,5, ale niestety te PMT 10.3,5 są tylko dla klimy zarezerwowane. Błotniki no, z ładnym logo. Ten z przodu błotnik, powiedzmy, że jest ok, coś tam wybiera, rewelacji nie ma. Z tyłu błotnik, to akurat w moim modelu, jest niestandardowy, bo to jest błotnik od G2 Maxa Kukirina albo G2 Mastera, nawet nie pamiętam, ale trzyma się mocno, nic od kilkuset kilometrów się nie luzuje, więc jest git. Ten podnóżek, a raczej rączkę dołożyłem sam, gdyż w standardzie nie ma tego, więc trzeba uważać, jak nie ma podnóżka, bo potrafi ta hulajnoga wyrywać, a o parametrach zaraz opowiem. Podest jest z takimi plastrami papieru ściernego. To ma plus i minus taki. Plus jest taki, że moim zdaniem jest stabilniejszy niż guma, ale minus jest taki, że to się szybko brudzi, ciężko to wyczyścić. No i wygląda to niechlujnie po jakimś czasie. Ja będę to zmieniał, ale to może w następnych odcinkach pokażę, na co zmienię. Gripy. Gripy są... One są solidne. Rzeczywiście są solidne. Nie ruszają się. Też ładne logo mają Dualtron. Są ok. Jakościowo są ok. Natomiast są bardzo szerokie w tym miejscu. Przez co może palec, a bardziej ta część ręki, dłoni nas pobolewać po jakimś czasie. Więc one mają plus i minus. Dla ktoś ma małe dłonie, to uważam, że będzie się męczył z tym. Moja żona narzeka, więc może jej wymienię te gripy. Manetka, o, to jest na palec wskazujący. Dla mnie lepsza niż kciukowa, gdyż kciukowe przy wyższych prędkościach i jakichś nierównościach może się to gdzieś tak z palca zsunąć. Ta jest bardziej taka pewna. Licznik pokazuje, co ma pokazywać. Prędkość, woltomierz, procenty, tripy i to wszystko jest. Natomiast minus jest taki, że nie pokazuje na przykład dwóch silników, jak są włączone, czy jeden jakiś silnik Eco Turbo. Takich rzeczy nie pokazuje, więc tak naprawdę to trzeba się posiłkować takim kliknięciem, takim jak jest wciśnięty ten dual, to troszeczkę to kliknięcie jest takie głębsze, a jak jest wyłączone, to jest takie jakby wysunięte, więc kwestia przyzwyczajenia. Dzwonek głośny, donośny, rowerowy. Generalnie wolę ten dzwonek, jeżeli chodzi o to, że wolę ten dzwonek, gdyż ludzie na niego reagują. Na elektroniczny, jak miałem w poprzedniej hulajnodze, to w ogóle nie reagowali, albo bardzo rzadko. Myślę, że to jest kwestia tego, że po prostu od małego dziecka jesteśmy przyzwyczajeni do tego charakterystycznego dzwonka roweru, więc no po prostu reagujemy na niego. Hamulce linkowe niestety. Nie wiem, co to jest za marka. Mini. A, no to Mini Motors chyba, nie wiem. Powiedzmy tak, linka jak linka. Nie oszukamy tutaj rzeczywistości. Będzie zawsze gorsza od hydrauliki. Chociaż ta jest rzeczywiście dobra, bo ją regulowałem właściwie 2 razy przez 3300 km. Myślę, że to jest trochę lepszej jakości niż te standardowe w tańszych hulajnogach, ale i tak to jest linka. No. I tak to jest linka. Tu jest jakiś taki na zakupy haczyk i także do składania, ale żeby złożyć ją, to potrzeba tutaj zainstalować taką płytkę z takim wichajsterkiem. Więc nie mam możliwości tego pokazać, jak to się składa. Obejma wydaje się solidna. Ok.
jest moim zdaniem lepsza niż w poprzednich hulajnodze. Poprzednio miałem Joyora Y6S i tam ten system składania był też ok, ale on się luzował po jakimś czasie. Tu nic się nie luzuje. Szerokość kierownicy. Szerokość kierownicy, no właśnie, 61 cm. 61 cm. To jest wąska kierownica. Średnio jak widuję znajomych z, nie wiem, z Kukirinami, z Taverunem czy Laotiami jakimiś, to ta kierownica jest szersza o, nie wiem, 5, nawet do 10 cm. To też ma swój plus taki, że na zakrętach po prostu jesteśmy zwinni. Lepiej szybciej łapiemy ten zakręt, tak? Ale nie jest to takie dokładne, jakbyśmy mieli kierownicę szerszą, z jakimś drop-downem czy czymś. Moim zdaniem to jest plus i minus. Bardziej niech przeszkadza, znaczy inaczej. Lubię tę kierownicę za to, że jest wąska nawet, bo to ma swój plus, mi się to podoba, tylko że wolałbym, żeby miała jakiś taki drop-down, żeby po prostu nie była taka prosta rura. No bo jednak ta prosta rura to jest takie troszeczkę, mogą boleć nadgarstki, jak się długo jeździ. Wiadomo, to jest wszystko kwestia przyzwyczajenia. Tutaj jest tak, że ta kierownica składana, no ale nie będę tego odczepiał teraz. Sztywno, nie ma żadnych luzów, jest ok. Tutaj można zobaczyć, że jest taki też jakieś guziczki, ale to jest od lampki Magic Shine'a. O niej może innym razem. A więc tak, teraz porozmawiamy o parametrach. Ten Dualtron posiada dwa silniki. Każdy ma 1500 W mocy nominalnie. Ale w piku ma każdy silnik 1800 W, czyli łącznie 3600 W. Z tym, że na polskich stronach, jak zobaczycie, to informacja jest o tym, że ta hulajnoga posiada 3300 W w piku. I to jest trochę prawda i trochę nieprawda. W sensie, prawda jest taka, że rzeczywiście wychodziły Dualtron Eagle Limited z mocą 3300 W, ale to były Dualtrony ze sterownikami 25 A razy 2. Natomiast teraz są wypuszczane hulajnogi 27 razy 2 A i one mają 3600 W. Ale polskie strony widocznie tego nie zaktualizowały. Na stronach zagranicznych jest zawsze 3600 W i to tak samo jest z prędkością maksymalną. Wersja ta 25 A ma maksymalną prędkość podaną na stronie 65 na godzinę. Natomiast ta ze stron zagranicznych z 27 A ma 75 na godzinę. Ja nią jechałem najszybciej 71 na godzinę. Z lekkiej górki, ale przy mojej wadze 83 kg. Natomiast to było dawno temu, więc może zrobię jakiś speed test zasięgu. Natomiast tak, bateria 60V, 24,5 Ah LG. Producent podaje, że to około 90 km starcza. Też zrobimy test zasięgu, natomiast nie wystarczała ta bateria średnio na 70 km, takiej jazdy 30-35 na godzinę. Zawsze zostawało trochę energii, więc nigdy nie robiłem takiego hard testu, ale może zrobię. Hulajnoga standardowo przychodzi z ładowarką 1,75 A, więc to jest bardzo malutka ładowarka. Są dwa porty. Można ładować według instrukcji nawet do 8,25 A. Ja kupiłem szybką ładowarkę i ładuję ją na szybkiej ładowarce 5 A, ładuję około 4 godzin. Jak dodam jeszcze 1,75 to 3 godziny. Tak od zera. Jeżeli chodzi o klasę szczelności, no to tutaj jest IPX4. Wiem, że niektóre strony podają IPX54, ale sprawdziłem IPX4. Tak naprawdę tutaj jest tylko taka gumka gasketowa, z gasketu zrobiona pod podestem. Nic poza tym. Natomiast ja ją troszeczkę uszczelniłem silniki. Dodałem jeszcze jedną warstwę gasketu pod dek, gdyż zamontowany mam tutaj akrylowe LEDy. Więc sobie tutaj troszeczkę to poprawiłem. Czy polecam czyścić ją na myjce? Nie polecam. Ale ja mam taką myjkę z AliExpressu za 100 zł. Ona ma dużo mniejszą moc niż te na carsharingach. I powiedzmy, jak tak szybko się gdzieś tak tą myjką przeleci, to jest ok. Tylko trzeba, wiadomo, uważać na łożyskę i takie rzeczy. Najlepiej od razu ją gdzieś tak szmatką przeczyścić. Czy jestem zadowolony z tej hulajnogi? No jestem zadowolony, ale teraz tak. Cena 5200 to kosztuje, jak się znajdzie jakąś promocję. Myślę, że to jest
wtedy cena bardzo atrakcyjna, gdyż konkurencja w postaci, nie wiem, G3 Pro od Kukirina posiada mniejszą baterię, mniejszy voltaż. Oczywiście ma troszeczkę tak jakby, nie wiem czy lepsze zawieszenie, no po prostu ma to zawieszenie. Może nie jest ono lepsze niż Elastomer, jeżeli chodzi o tak jakby jakość, natomiast jeżeli chodzi o jazdę, no jest po prostu przyjemniej. Ale tak, no taki G3 Pro, który jest w podobnej cenie, jeżeli ta jest oczywiście w promocji, po prostu uważam mniej opłacalna inwestycja. W tej cenie tak naprawdę, w cenie nominalnej około 7000, no to możemy tak naprawdę kupić Runa Blade GT2, jak się znajdzie, ale to też nie wiadomo. Techlife Q7 Taverun, który no, też ma gorszą baterię, gorsze parametry. Znaczy inaczej, może bateria nie jest o tyle gorsza, bo tam jest bateria Smart BMS 21700, bo właśnie tutaj są ogniwa 18650, czyli to jest tego starego typu. Natomiast no jest to LG, więc jakościowo marka lepsza niż chyba Samsungi, ale tak jak mówię, ta Techlife Q7 może na pewno kusić o tyle, że daje wodoodporność, daje takie inne bariery. Tu tego nie ma, to jest po prostu prosta hulajnoga, prosta konstrukcja, dosyć już taka bym powiedział przestarzała, chociaż z designu ta hulajnoga nie wygląda przestarzale, ona wygląda ok. Natomiast jeżeli chodzi o technologie użyte tutaj, no to już są takie sprzed 3-4 lat, natomiast są dobrej jakości, więc no pytanie, czy wolimy na przykład no, sprawdzony, prosty sprzęt, który jest, na pewno będzie działał, nie będzie miał żadnych wad ukrytej, bo ta hulajnoga moim zdaniem nie ma, praktycznie gdziekolwiek jeżdżę, nie robią się luzy, jest wszystko sztywno. Czy wolimy na przykład hulajnogę z wypasionymi tam parametrami, ale powiedzmy, no nie wiem, mniejszym voltażem baterii, mniejszą pojemnością, co kto woli. Nie drzyj się. Ale śliczny. No w zeszłym tygodniu był Grumera, także jeszcze wygląda. Nikola, nie bój się kochanie, chodź idziemy teraz. Chodź, nie bój się pana, chodź. Chodź, tylko. Tak, tak. Mega, mega. Już? No Też chodź. myślałem, żeby właśnie takiego mieć pieska. Samojed, tak? Tak. No, smrodzie, chodź. Co do pracy silników, oddają one taki ciekawy dźwięk. Zresztą słyszałem, że to we wszystkich Dualtronach jest, więc pokażę Wam teraz. Chcę Wam teraz pokazać oświetlenie. Z tyłu mamy dwie czerwone lampki. Takie dosyć klasyczne, nic szczególnego. Ze światłem stop, mrugają tak jakby pulsacyjnie. Tutaj mamy Magic Shine 180, jak dobrze pamiętam. To jest dodana lampka. Z przodu mamy dwie takie lampki białe. One napierdalają dosyć mocno. Widać nas, to jest plus, ale niestety oświetlają, powiedzmy, no taki metr do przodu. Następnie mamy LEDy charakterystyczne w marce Dualtron. Napieprzają bardzo mocno. Ciężko pomylić z czymkolwiek innym. No i mamy jeszcze tutaj takie na deku LEDy, ale to sam dodałem. Może zrobię później materiał na temat właśnie tych LEDów, jak je zrobić, bo będę je zmieniał na jaśniejszy akryl. To jest taki mleczny, więc on tak nie dorównuje za bardzo tym LEDom ze sztycy. No tak to się prezentuje. Jeszcze pokażę tutaj lampkę Magic Shine 1700. O, z takim ładnym odcięciem. To jest tryb mijania, a to długich. Niby wydaje się na filmie, że to nie jest duża różnica, ale uwierzcie mi, to jest duża różnica.